الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и кхеро гӀиртира мушрик нах, и вен гӀиртира уьш. ТӀаккха массо а агӀора некъаш лелийра цара. Иштта элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏехо гӀиртира уьш, тайп-тайпана хӀуманаш дуьйцуш. Ибн Исхьакъа дийцина шен сират жайни чохь, Ӏутбат бин РабиӀа, иза шен къоман эла хилла а ву иза, шен къомо цо аьллачуьнга ладугӀучарах хилла а ву иза. ТӀаккха 40 шо сов хан йолуш хилла ву иза. Цхьана дийнахь элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хиъна Ӏаш волуша маьждигехь, Масжидул-Хьарам, Маккахь, эцу Ӏутбато тӀе а веана, элира: «يا معشر قريش، ألا أقوم إلى محمد فأكلمه وأعرض عليه أمورا لعله يقبل بعضها فنعطيه أيها شاء؟» ХӀай Къурайш, Мухьаммаде, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийца ша цуьнца, къамел де ша цуьнца, цхьадолу хӀуманаш кховдаде ша цунна. Там бу-кх цо царах цхьадерг тӀеэца, цо тӀеэцнарг лур ду вай цунна. «ويكف عنا», ткъа вайх юхакхетар ву иза, аьлла. Цара элира: «ХӀаъ, хӀай Абул-Валид», аьлла. Вай къамел дехьа цуьнца, аьлла. Ӏутба, элча волчу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀе а вахана, цо элира: «يا ابن أخي، إنك منا حيث قد علمت من السطة في العشيرة والمكان في النسب». ХӀай вешин кӀант, иштта олуш хилла цара. ТӀаккха къамел дечу хенахь лерамца стага вешин кӀант, деваша олий олу цара. ХӀай сан вешин кӀант, хьуна хаьа-кх, хьайн къоман юккъехь тӀаккха меттиг йолуш ву хьо, схьавалар, тӀаккха хьайн схьавалар а, хьан дай а бевзаш меттиг йолуш ву хьо. «وإنك قد أتيت قومك بأمر عظيم». Ахьа хьайн къоме деанарг чӀогӀа доккха хӀума ду иза. «فرقت به جماعتهم». Церан цхьаъ хилар дохийна ахь. «وسفهت به أحلامهم». Уьш хьекъал доцуш берш хетта хьуна. «وعبت به آلهتهم ودينهم». Церан дин а, цара Ӏибадат деш болу делий а, цаьрга сакхташ даьхна ахь, сакхт ду вай лаьрра ахь. «وكفرت به من مضى من آبائهم». Церан хилла болу, церан дайшна такфир йина ахь, уьш керста бу аьлла ахь. «فاسمع مني أعرض عليك أمورا تنظر فيها لعلك تقبل منها بعضها». ЛадугӀахь соьга, цхьадолу хӀуманаш дуьйцур дара ас хьоьга. Хьожур хьо цига. Там бу-кх цхьадерг ахь тӀеэца. Элчано элира цуьнга: «قل يا أبا الوليد أسمع». Дийцахь, хӀай Абул-Валид, со ладугӀуш ву хьуна. Цо элира: «ХӀай сан вешин кӀант, нагахь санна ахь диъна долу хӀуманца хьо даьхни дезаш валахь, оха дуккха даьхни лур ду хьуна. Тхох массарел дукха даьхни долуш хир ву хьо тӀаккха. Нагахь санна хьо сийлалла езаш валахь, оха тхайна тӀехь эла хӀоттор ву хьо, хьоьца дагаваьллий бен оха хӀума дийр доцуш. Нагахь санна хьо паччахьалла дезаш валахь, оха тхайна тӀе паччахь хӀоттор ву хьо. Нагахь санна хьуна тӀедогӀуш дерг жин далахь, шайтӀа далахь, хьуна и хьайх юха а ца толахь, оха лор лохур ву хьуна, оха тхайн даьхни а лур ду цунна, хьуна цо дарба даллалц». Иштта и хӀуманаш дийцира цо элчанга. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ла а доьгӀна, и ваьлча элира цуьнга: «أقد فرغت يا أبا الوليد؟ Дийцина ваьллий хьо, хӀай Абу Валид?» аьлла. «قال: نعم». Цо элира: «ХӀаъ, ваьлла», аьлла. «قال: فاستمع مني». Цо элира: «ХӀинца соьга ладогӀахь», аьлла. «قال: أفعل». Дика ду, ладугӀур ду ша, элира цо. «فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم». Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира: «بسم الله الرحمن الرحيم». ХӀа-Мим аьлла, Фуссилат сурат деша дӀаволавелира Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «حم، تنزيل من الرحمن الرحيم». ХӀара Къуръан къинхетаме волуш, къинхетам беш волчу АллахӀера доьссина ду иза. «كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون». Жайна ду-кх иза, шен аяташ билгалдаьккхина долу. Кхоччуш билгалдина ду иза. Ӏарбойн маттахь ду иза. Хууш болчу нахана. ХӀунда аьлча хууш болчара оьцу цу Къуръанах пайда. بشيرا ونذيرا فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون. Кхаъ боккхуш ду и Къуръан АллахӀ Делаца ийман диллина болчу муъмин нахана дика хила йолу йолаца, хаза ялсаманеца. Кхерам тосуш а ду иза керста нахана, лазаме хила долу Ӏазапца, АллахӀ Делах ца тешна болу. فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون. ДукхагӀберш дӀахьаьвзира цу Къуръанах. فهم لا يسمعون. Уьш хезаш бац уьш. Нийсо хезаш бац уьш. Хазар ду церан, къора а бац церан. Ну, бакъонах къора бу-кх уьш. وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه. Цара элира: «Тхан дегнаш дӀахьулдина ду-кх ахь кхойкхуш долчу хӀуманах, وفي آذاننا وقر, тхан лерехь къоралла ю-кх, ومن بيننا وبينك حجاب, тхуний, хьуний юкъахь пардо ду-кх. Ахь дуьйцург хезаш дац тхо. Хьан нийсо тхан дегнаш чу юьжуш яц, тӀеоьцуш яц оха. И ахь дуьйцург хезаш дац тхо. Ахь мел дукха и диччи, бала бац тхан», боху ду иза. فاعمل إننا عاملون. Хьайн некъа тӀехь ахь къахьега, тхайн некъа тӀехь оха къахьоьгур ду, оха Ӏамал йийр ю. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فاستقيموا إليه واستغفروه وويل للمشركين. Ахь ала, хӀай Мухьаммад, со шу санна адам ду, АллахӀ Дала вахью до соьга. АллахӀ Дала вахью дарца хьакъастийна ву со. Амма шу санна адам ду со. АллахӀ цхьаъ веш, цунна Ӏибадат деш. АллахӀ шун Дела иза цхьаъ ву, и воцург кхин цхьа а Ӏибадат дан хьакъ долуш вац, кхин цхьа а Дела вац. فاستقيموا إليه. Цу АллахӀ Деле вуьгуш волу некъа тӀе нисло. واستغفروه. Цу Деле гечдар деха. وويل للمشركين. Ма дакъазалла ю-кх АллахӀца накъост веш, АллахӀ воцчунца кхечунна Ӏибадат деш болчу мушрик нахана. الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون. Шайн даьхнех закат луш боцуш болу, эхартаца керстаналла дина болуш болу. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون. Баккъалла ийман диллина, дика Ӏамал дина хилла болу нах, царна ял ма ю, хедар йоцуш йолу ял ма ю царна, даим йолу ял ю царна, ялсамане ю иза. قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين. Ахь ала, бехк боккхуш цу мушрик нахера, аш керстаналла до латта шина дийнахь схьакхоьллина волчу АллахӀаца? Цунна декъашхой бо аш? ТӀаккха кӀиран дийнахь, оршот дийнахь АллахӀ Дала схьакхоьллина латта. ТӀаккха и латта, хӀинца вай тӀехь дӀалелаш долу латта, оццул доккха долуш долу, хила аларца схьахир долуш дара иза. Делахь АллахӀ Дала шен хьикматца шина дийнахь схьакхоьллина иза. Цхьана секундна кхолла йиш йоллушехь. Шина дийнахь схьакхоьллина оццул доккха долуш долу латта. Ткъа АллахӀ Делаца гӀийла долу адамаш а, тӀаккха маликаш а, уьш АллахӀ Делаца цхьабосса дӀа а нисбина, царна Ӏибадат до аш? И ша долу схьакхоьллина верг, ذلك رب العالمين, хӀара массо а хӀуманна Дела волу, Ӏаламашна Дела верг АллахӀ ма ву, уьш кхиош, кхобуш верг. وجعل فيها رواسي من فوقها. Иштта АллахӀ Дала чӀогӀа долу, доьгӀна долу лаьмнаш ма дина цу латтана тӀехь, цу من فوقها, цу латтана тӀехула. Цу латтана тӀехула лаьмнаш ду, и лаьмнаш дӀатоьхна долу хьостамаш санна ду уьш, хӀара латта чӀагӀдеш, хӀара латта дега ца долуьйтуш, хӀара латта чу ца уьхуьйтуш. وبارك فيها, эцу латтана тӀехь АллахӀ Дала беркат ма дира, тайп-тайпана стоьмаш хьалакхиабеш. وقدر فيها أقواتها, АллахӀ Дала тӀаккха эцу латтана тӀехь, массо а латтана а, эцу латтана тӀехь дехаш долу массочу хӀуманна а, массарна а рицкъ дӀа ма делла АллахӀ Дала. في أربعة أيام, диъ дийнахь. Мел долу хӀуманна тӀехь хьал ма далийтина АллахӀ Дала. Шина дийнахь латта схьакхоьллина, шина дийнахь цу тӀехь массо а хӀума хьал далийтина. Адамийн даар, хьайбаний даар. И ши декхий кхочушдеш, سواء للسائلين. Иза и дукха цхьабосса диъ де ду-кх иза, хатта луучун, довза луучун. ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дела стигала схьакхоьллира цо. Стигала схьакхоьллира. Цу хенахь и стигала кӀур бара иза, хинах хьалабаьлла. Цо элира цу стигале а, цу латтанга а: ائتيا طوعا أو كرها. Сан балхан, сан омран, ас де аьллачун муьтӀахь хила шайн лаамца, я ца лууш а. Муха далахь а, ша аьлларг аша дийр долуш ду. Цу стигалано а, латтано а элира: أتينا طائعين. Тхо муьтӀахь хилла-кх, хӀай Дела, аьлла. МуьтӀахь долуш хьадеана-кх тхо иша, аьлла. Ахь аьлларг дийр долуш. Ӏелим нах тайп-тайпана маьӀнаш даьхна цигахь. Шайн стигаланга сацаде малх а, тӀаккха бетта, бутт а, седарчий а, латтанга омар дина хьаладалийта хьайн даар а, малар а аьлла. Цаьршимма аьлла: أتينا طائعين аьлла, муьтӀахь долуша хьадеана-кх тхо аьлла. فقضاهن سبع سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла дерриг халкъ стигаланаш а, латтанаш а, ша дерриг уьш схьакхоьллира-кх ворхӀ дийнан чохь. ТӀаккха ворхӀ стигала АллахӀ Дала схьакхоьллира шина дийнан чохь. То есть четвергахьий, пятницахьий, дерий дийнахьий, пӀераскан дийнахьий схьакхоьллира. Иштта кхочуш хилира схьакхоллар. وأوحى في كل سماء أمرها. АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀора стигалана а вахью дина, цу тӀехь цунна АллахӀ Дала яздина долу хӀуманца. وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا. Иштта АллахӀ Дала стигала хазйина седарчашца, ларйина цаьрца, шайтӀанаш ладогӀийтарх. ذلك تقدير العزيز العليم. ХӀинца и вай мел хьахийна дерг, АллахӀ Дала Цо кхоьллина, Цо лерина ду-кх иза. Сийлахь могуш волуш волу, массо а хӀуманна тӀехь сийлахь волуш волу, ницкъ кхочуш волу эр ду-кх вай. Ал-Ӏалим, массо а хӀума хууш волуш волу шен халкъах. Цара дийр дерг а, цара дийр доцург а, цара и дича муха хир дара а, цара динарг а. فإن أعرضوا, нагахь санна и мушрик нах ахь диъна долу хӀуманца ийман дилларх дӀахьовзахь, فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود. Ахь алахь цаьрга, хӀай элча, ас шуьга кхерам тесна-кх Ӏазап доссарца. Ӏад къоме а, Самуд къоме а Ӏазап ма-доссара, иштта Ӏазап доссина шу хӀаллакьхиларх. Аьлла, цу тӀе кхаччалц элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и аяташ дийшира цунна. И аяташ доьшуш Ӏутбат чӀогӀа дика ладугӀуш вара, и ши куьг тӀехьа а диллина, шен шин куьг тӀе дӀа а тевжина, вахийна ладугӀуш вара иза. Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀасаца олий доьхура цо цуьнга, ма дешахьара, кхин ма дешахьара, аьлла. Пайхамара элира: «Хезина хьуна, хӀай Аба Валид, хьайна хезнарг», аьлла. И ду-кх сан хьоьга ала, аьлла. И сийлахь долу аяташ хезча, Ӏутбат бин РабиӀа хьала а гӀеттина, дӀавахара иза шен къоман тӀе. Цара элира: «نحلف بالله، لقد جاءكم أبو الوليد بغير الوجه الذي ذهب به». Делаца дуй ма бу вай. Абу Валид ша дӀавоьдуш волу юьхь царна схьавеана ма вац иза, аьлла. Иза вахийра, цара элира: «ХӀай Абу Валид, хӀун ду, хӀун хилира шу цигахь?» Цо элира: «Суна хезира-кх дош, къамел. И санна къамел сайн дахарехь хезна а ма дац суна. Цунна дуьхьал муха жоп дала деза а ма ца хиира суна. Валлахи, я поэзи ма яц иза. Я бозбанчалла а ма дац иза. ХӀай Къурайш, муьтӀахь хила суна. Оцу цхьана дийнан мукъана муьтӀахь хила суна. Кхидолу деношкахь шайна Ӏеса хир ду шу ас бохург дийр дац аша. Эцу стаганий, цунна лууш долчу хӀуманний юкъа ма гӀерта. Ӏад вита иза, элира. Баккъалла а цунна дашан, цунна къамелан доккха боккха хилам хир болуш ма бу. Нагахь санна кхин болу Ӏарбоша цунна цхьа зе а дина, и вийна хӀума дахь, шуна кхачам хир бу цунах, аша кхин къахьега а ца дезаш, шу кочара вер ву иза. Амма нагахь санна Ӏарбошна тӀехь цо толам баккхахь, цунна паччахьалла шу паччахьалла ду шуна, цунна сийлалла шу сийлалла ю шуна, шу уггар нахах ирсе дерш хир ду шуна, аьлла. Эцу Къуръан, цунна дозалла, цунна даг тӀе оццул эцу керстаналле долуш долу дог охьатаӀийнера цо. Шена хезачух цецваьллера иза. Цундела муьлхха а Ӏарбойн мотт хууш волу стаг, и Ӏарбойн мотт хууш ца хилча, перевод еш цхьа тӀаьхьа кхуьур, ну, Ӏарбойн маттахь муьлхха жайна а деша, муьлхха стих еша, ну, Къуръан хьаэца. Ахь цхьа листок охьадоьшу-кх, всё, кхечу агӀо ду-кх хьан шадерриг. И Къуръан муӀжизат хилар, и дешарца, цунна адамашна даг тӀедалар иза. ТӀаккха цунна балагӀат, цунна кӀорге маьӀнаш. И адамийн къамел доций, и дӀадешарца гуш ду иза. И цунна хазалла, и цунна кӀорге маьӀнаш, цу мушрик наха, и мушрик нах, и хезча хууш хилла царна иза, пайхамарийн къамел доций, я адамийн къамел и доций, хӀунда аьлча адамийн иштта къамел дойла дац. Цара элира, эцу Абу Валид иштта шайга къамел дичи: «سحرك والله يا أبا الوليد بلسانه», шен маттаца бозбанчалла ди-кх цо хьуна, аьлла. Абу Валида элира, Ӏутбас элира: «ХӀара сомнение, сан хьежам бу-кх цу стеган хьокъехь. Дан шайна луург де», аьлла. Дан шайна луург де аьлла, дӀавахара иза. ГӀуллакх ца хилира церан, Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏехо гӀертарх. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и кхеро а, и Ӏехо а шайн гӀуллакх ца хилчи, Ӏовдал, шайн Ӏовдалалла гучуяккха буьйлабелира уьш. Элчанга, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьацца тайп-тайпана муӀжизаташ доьхуш. Къуръанал доккха муӀжизат дац царна. ТӀаккха цара мел доьхуш дерг Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дичи а, цара и къобалдийр дац, хӀунда аьлча и Къуръанал доккха муӀжизат дац. И Къуръан къобал ца деш болу кхидолу муӀжизаташ цаьрга диссичи, цара и къобалдийр дацара. Цара доьхуш долу хӀуманаш, шайна, масалан, хӀара лаьмнаш дашо дехьара. ТӀаккха хьо тхо санна стаг ву, базар юкъахь вола а велла, хьо иштта чӀогӀа дика стаг ву ахь бахахь, хьайна, масалан, золотой здание ше. ТӀаккха гондахь долу Сафа-Марва лаьмнаш вайна дашо хилийта тӀаккха. Стигалара маликаш доссийца хьайца, тӀаккха ахь дуьйцург бакъ ду аьлла. Я стигалара, масалан, хьо хьала а вахана, цигара жайна а дахьаш, хьан вахьа вола. Иштта и Ӏовдал мел долунаш дуьйцура цара. Элчанга, Ӏалайхиссалам, пайхамар олура: «ما أنا بفاعل». И ша дийр дац. Ша: «وما أنا بالذي يسأل ربه هذا». ХӀара сайн Деле доьхур долчарах вац со. «وما بعثت إليكم بهذا». Я и хӀуманаш шуна гайта ваийтина вац со АллахӀ Дала. «ولكن الله بعثني بشيرا ونذيرا». АллахӀ Ӏазза ва Джалла ваийтина со шуна ялсаманица кхаъ боккхуш, жоьжахатица кхерам тосуш. «فإن تقبلوا ما جئتكم به فهو حظكم في الدنيا والآخرة». Ас диънарг аша тӀеэцахь, къобалдина муьтӀахь хилахь, иза шу ирсе дакъа ду дуьненахь, эхартахь. «وإن تردوه علي أصبر لأمر الله». Амма аша ас бохург къобал ца дахь, АллахӀ Дала бохучу хӀуманна, цуьнан хьукман реза хир ву со, собаре хир ву со, «حتى يحكم الله بيني وبينكم». Шуний тхуний юкъахь АллахӀ Дала хьукм даллалц. Цара олура: «Стигалара хьан тӀедоссаде тхойна Ӏазап, стигала охьа этӀа еш хьан тӀейоссаде тхойна иза», бохуш хӀуманаш дуьйцура цара. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала цуьнга малик даийтина: «ХӀай Мухьаммад, цара бохуш долу хӀума АллахӀ Дала царна хуьлийта хьуна, дашо лаьмнаш хуьлийта хьуна, шадерриш хуьлийта хьуна. Амма цара ийман ца деллахь, АллахӀ Дала хӀаллакбийр бу хьуна уьш. Имам Ахьмада ма-дийццара, шен Муснад чохь Ибн Ӏаббаса аьлла, Къурайша элира пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайн Деле дехахь Софа волуш болу лам дашо хилийта алий. Нагахь санна и дашо хилахь, тхуна тӀаьхьадовзур ду хьуна. ТӀаккха ахь дуьйцург ахь ма-дийццара дуй хуур ду тхуна, и нийса дуй хуур ду. Элчано, Ӏалайхиссалам, Деле дийхира иза, Жабраил деара, цо элира, хьуна лаахь, хӀара лаьмнаш дашо хир ду хьуна. Амма керстанал динарг, царах цхьамма керстанал дахь, хӀетте а цара и тӀе ца эцахь, ша царна Ӏазап дийр ма ду, цхьанна а дина доцуш долчу кепара, чӀогӀа Ӏазап дийр ма ду. Хьуна лаахь, ша царна тобан неӀарш схьайоьллур ма ю аьлла. Пайхамара элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀай сан Дела, хӀан-хӀа, дашо ма дехьа уьш. Делахь а, тобан неӀарш схьаеллахь цунна. Царна аьлла. Иштта АллахӀ Дала къинхетам бина царах. ТӀаккха АллахӀ Далла хаьара, ша уьш дашо дина, ша мел долу хӀума дичи цара ийман дуьллур доцура. Цара муха дуьллур ду ийманна, Къуръанаца оццул доккха долу муӀжизат цара ийман ца диллина долу. Шайн муӀжизат гичи, хӀан, иза бозбанчалла ду олуш болчу наха дуьллур доций хаьара иза. Цундела иштта болу нахаца цаьрга, цара бохучунна жоп а делла, уьш хӀаллак ца бойтуш, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, мелхо а, цара тӀаьхьо ийман дилларе сатийсина цо. Уьш эццехь, и ша мел долу цара дехна долчу хӀуманна жоп деллехьара, и муӀжизаш царна гайтинхьара, и гайтича цара ийман дуьллур ца хилча, ткъа уьш хӀаллакбийр бу АллахӀ Дала. ФирӀавн, шайна оццул аяташ гушшехь, хӀорда дӀасабекъабелла гушшехь, таттавелла чу вахана-кх иза Мусан тӀехь. Цуьнца ийман ца диллина-кх цо, и ша мел долу шен шина бӀаьргана хьагушшехь, оццула дуьхьал ваьлла хилла иза. Цунах а билгал долу вайна, хӀора а керста наха мел дуьйцуш долу хӀума вай царна дан дезаш дац. Ткъа иштта хилча, хӀара доказать де, хӀара де, важа де бохуш мел долу хӀума царна нийсо дӀакхайкхо еза, тӀеоьцучо оьцу, ца оьцучо ца оьцу. Иштта хьал ду. ТӀаккха цу тӀехь билгал долу вайна керста нах. Мел дукха некъаш лелийна цара хӀокху бусалба динна дуьхьал. Ӏехо гӀиртина уьш. ТӀаккха дуьхьал бевлла уьш цунна, пайхамарца мостагӀалла лелош. Цо дуьйцург тӀе ца оьцуш, аьшнаш деш. ХӀетте а церниг чекх ца даьлла, бусалба дин дӀахӀоьттина, бусалба дин дӀа а даьржина. Къематде даллалц даьржар ду, дӀахӀуттур ду. والحمد لله رب العالمين.